Ajikali sob manu World Cup sai. Aro ama hoile bi, baba hoile bi, youth khan hoile bi, ajikali nijor pra support kura manu khan pra naparise koile, bishi kandi, kusna na ulai kena, aro moi khan la tears ulai kena, suku pani ulai kena, bishi kandi football karne toh. Hoile bi, ajikali Christian manu khan nijor laga pap shikar kuribole church te ahi kena, suku pani ulai kena, prarthana kuribole tu napare. Isor, moi ke forgive kuri dibi de, moi pra na mistake kuri kena thaka, etu khan thaka laga life tu moi khan prarthana kuribole tu napare na. Hoile bi moi khan ajikali youth khan hoile bi, baba ama hoile bi, sob bishi kandi thake ho football karne. Etu ki ase? Etu ki karne kandi ase? Aro nijor pra support kura team pra naparise koile nijor laga TV na sob bhangi kena philai di bahar te. Apni etu bhangi bole pabi tu sell kuri kena church te anibi na, nahoile etu sell kuri kena dukh manu ke, bimar manu ke dibi na. Kile ajikali tu Isor pauri kena ajikali tu World Cup te hi suku pani ulai ulai sai ase ho. Etu pra apni ke salvation nadibo de. Etu pra apni ke Isor osor te najabo de. Hoile bi church te ahi kena Isor logot thanks di kena nijor laga pap shikar kura pra, nijor laga suku pani ulai ulai prarthana kura pra apni salvation pabo de. Isor logot osor jabo le ase de. Etu pra kiman jun ajikali Christian manu khan ase, football karne kandi bole patli tu church te ahi kena khushi pra Isor ke worship kuribo lagi de.